gagayam na imbag nga orasyo. Agsasaruno a drama ama ng biyanang. Timay patangatang ita dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Nga makablawa man pa ni Michelle Abungan, Marites Ngalatan kani Oliver Gutierrez. Katitay-tay nga rudendanggan ti part 25 compilation. Dito di drama tayo. Manang Biyana! Hello everyone, imbag nga oras iti tunggal maysa. Manipod man nga rod kani kabsat lusing san napud no anagan tintay drama. Kasto iti konana, dear manang biyanang, kada kami amin nga kakabsat, dua kami abalo. Adagar aram iti kabsat ko apada kabalo. May sa pensyonado tagar aram kan ko ana. Kat gapoy iti dayta, medyo maditinamnam ko. Tasana siyak ti arman tinasao a pensyonado. Iso nga impamuspusak ti amin, tap nagbawing tila kaya pensyonado kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Anya nga'y, Reming, aklunin na kun ta agasawatan. Ay na, kasla mabainak mo't ang makinubyo. Bakit akun pati? Ay na, saan na problema da ita? Papay, dagita laubing ayat ti adda karbangan na nga agayat. Adda magkarbangan ta, nga uray na taingan tan. Ay, pati. Alan aklunan na kun Reming. Di na kumamot parigatanin Tanay, marigatan akmat nga agkarasubli dito'y balayaw. Ay, narigat ang dardarasudos, pati. Nang runakit na taangantan. Apay, kayat mo tikas kanyak. Saan na makaanak? Jay ubing ate armam. Ay na, uray ditan aganak. Takasla apo ko tamot laangan no aganak kapay. Kan may sa, adong dagiti anak ko iti mo na nga asawa. Ado pa yun dagiti apo ko. Kan uray mo't sika, Remeng. Ay, di na kumamot apuraan apate. Tanariga mo no aklunan ka adagos. Sige nga rod. Ikan gay tidwa, wano talo nga aldaw apawayway mo. Di mon ibaybayag. Tanay, di taam mo. Ang mga numataytan iti mabiig. Sang butong tati agin nayat, Remeng. Ay, kabagis. Damag kong agar-aram ka nun ipatikan ka. Wan manang lusing. Makalawasan ang agar-aram kanya. Ay, kahit inaklon mo na ya. Saan pa'y manang? Ay na, patpatsyum day jay apatay. Kainubulili kong day jay tao. Chikboy day jay. Ah, kasta aya. Kawain. Apay, di mo amaw. Ada armon na ijay daya. Balo ti armon na ijay. Kat ijay mo abagatan. Ada armon na single mom. Kat ijay mo amyadan. Ada armon na abaday. Ha? Sa ita, si kamanay ti armon na. Ay, agkakanat ti armon da dya apatay. Sa pa'y paggigindanan na kayo ng armay. Kasano day tangay? Di no aklonan dya italaw. Sa aklonan mat. O di, upat kayo anubya na. Jak amo kasta amanang. Tamo ka siya lang tararman na. Ay ka, siyempre, ilimod na atap. No, mabiktima na kamay. Manang. Paglulukwan na kaladayjay. Imposible nga gayat kan kadayjay ka bakit kan? Balo ka pa'y. Pensyonado dayjay. Adda kwarta na. Iso ajay ubing ti sapulan na. Saan na bakit akasken ka? Iso adi mo patpatsin dayjay. Ading ko. Bolile kong dayjay apatay. Apay, sa dino aya ti pagdatdatunan na ken ka. Umay, ije balayaw. Wan manang. Nukas nga rod, no nagtaulan jay asuyo, kat makitam ani patay ti sumungad, itrang kamadagos tiri daw yon. Di mo iluklukatan. Pang namnamaan na kala iti awan da jay atao.
Iso adi mo patpatsan, ading kaw. Nanang, agdakwar tayo. Apay manon ti kwarta ya, Ginaw. Tunggal umay ka mo dito'y balay, kwarta ti ibagbagam. Apay, anyat pagkitkitaan nyo kanyak, alkansya. Naibos man nga rodon ti gatas di basit nga po kayo. Putot ka nga minaputaw, kat awam mo trabahom. Maudin day dyan anak mi kini bakit, nanang. Alan war tayo man. Uray 5 gasulaang. Uray utang no isaw. Namaan yun tumo nga minti pensyon ko. Ka manulaang mati maaw-awat ko a pensyon iti kinasenyor ko. Bayadak tunod a kwartak nanang. Ay, kasta ka na yun ti bagbagam. Ngam di ka mo makabaybayad. Naurnungan ti utang mo kanyak, Ginaw. Ay, sadut kan tumo nga men. Di ka birok iti panggadam. Day tala agputaw ti paggagatam. Di kayong sumanaon na. Mangtid kay kit ini ti kwarta. Tanay, mabisinan dya po kuyo. Ay, ngalalala. Mabiit laag nga raw. Elma, no may ni tata mapatay ibagam nga awanak, Ha? Apay, anya nga min ti kagaraan ni tatapat ti dito'y balay, nanang. Apay, ka na yun nga umay dito'y. Umay agar-aram, Ngam, bulili kong magayam day jalakay. Ado kami nga rarman na. Anya? Anyan? Lakay kan bakit kayon? Ngam, aginin naram kayo pa'y naan. Diyak magpaparam kang kwana. Isumat yung may agar-aram. Sa bagay, napintas kayo ngamin. Uray, bakit kayo, nanang? Da kayo ti kapintasan, kada kayo nagkakabsat. Kasta nga ron matibagbagada kanyak. Ngam, di mo ibagbaga ti kasta no dumdum ngagnantim alusing. Masakitan, gumura. Uy, nanang, amok mo't dayta? Okay, da kayo makiasawa kayo pa'y. Awan mo't mang lapod ka da kayo kat. Ay na, bakit akon? Saanen? Jakon paganano day ta sa asawa. Tapno adakad kadwayo bayat ti panagbakit yo. Ada kami mo't kiting anak yo Hanggang sa balilat tamot tay asawa Tapno ada kaabay yo maturog. Sapay panaglalamin manan, nanang. Ay na, ado ti po nga nakaabay ko. Kan napuskol lagi ti ulos ko. Oh, Isungawan problema iti dayta anak ko. si kamagayam ti sarsaron, huwag ka magmagna, patay. Di ka na big bag. Tapang bagets mo't nga 24, ma'am. Kasla ka agtutubaw no nagatalikod ka. Ay, ay, thank you, Luseng. Ay, papanam nga Ay, inak man ag merienda di tatalipa pa, pati. Mabisinak nga minkat. Ay, sika, papanam mo ngay. Mapanak man niya balay da kabagis mo arimeng. Ngam dumagasak mo di tatalipa pa. Tagumata nga kiti merindaan may kiniading mo arimeng. Ha? Ay, nukasta. Maban ka man ang agarab. Wana. Ano sakon? Tabarang aklo na nakita nga aldawan. Patay. Di ka masaksakitan Ngam nagsarita kami idikalman kundi kabagis ko. Kad naibaga na maumuma ka nun iti panagruprupam. Ha? Feeling guwapo kan feeling ubing kakano. Kan bulili kong kakanupay. Iti uray kaano man di nakanto kano aklunay. Kunana ba di nakakano pagan patay. Anya? Imbaga na tikas takeng kalusing. Wen patay. Ay, diyak mo kayat, masayang ti aldaw mo iti kapsat ko, Isuan na saysaya at no maamuam dagiti ibagbagana, kontrakin ka. Nay, maramid gayam ni Riming tikasta. Tiyamok ka na singpot ti kapsat mo.
nagsaya at ipanlakilangan na nuag sangsango kami. No, nakasango ka. Ngam, no nakatalikod kan ay sauce nagadaw nga ibagbagana. Kano ibagbagana pa'y nabangsit tisang awmaw. Anya, Uwan patay. Iso ano siya klamay sa di kan mapani di balayda. Agdadaal kala iti oras mo patay. Di nakakayat, jay kabsat ko. Di nakapagan ano day jay. ay, kasta gayam. Mala, jakon mapanidya balayda. Kasta magayam ti ugali na. Nagado magayam ti bagbaga na may papankanyak. Jaklaim pagaraw. Kunak no nasingpet day jay aremeng. Traidor magayam. Nintalaga nagmerienda di tatalipa pa, patay. O sige, agkuyog tan. Ilibre ka, Luseng. Ay, wow! Thank you, Angarod! Ato'y titisyo, patay. Ay, agyaman ak, Luseng. Ne, adapay di mo pinunasan. Yung mo, siyak timang punas di tatimid mo. Datande. Ay na. Nag-sweet kagayam, Luseng. Talaga aswitak. No, guwapo ti kasangsangaw. Ha, ay, krasnak ka day, Luseng. Ay, si Kamo, tila damdamagan. Kababait, ang mga noad na makang patay. Ay, di ka naglibak, Luseng. Madlaw akrasnak. Ibagam tagbay sa sa anak mo't anarigat akasarsarita. Si Kagay, krasnak kadimay. No krasnak? Kras kamatan Anya, umay kagarod. Umadayo ta dito'y talipapa. Tag-pleasing ta pailaeng. Mapanta iti lugar nga awan makangeg iti pagsaritaan ta. Ay, katuwa na. Ay, talaga ay. Nalawag nga rodan di saritaan ta. Lusing datan. Wain, patay. Ay, wain. Manumot nga iti pensyon mo iti binulan. Dakil mo basit Nasurok siguro 20,000, anya. Secret. Ibagak to no agasawatan. Ay na. Maragsakan na. Ngamin, jak impagarop, kras na gayam. Wan takras nakmat ngamen. Iso kras kamatan Ay, adto iti kwarta, Luseng. Gumatang kay tinabanglo asambo. Tasyampo tabuok mo nalanlanit ngamen. ay, Kun gumatang kay ti pagpalamuyot iti buaw. Tapno napintas akitag. Kun agpakukuka. Padalusam dagita kukom. Tan nagmumurseng. ay. Thank you, patay. Suruam ti agpapintas, Luseng. Tapno mas maatrakak pa ka. Kun agbado kay ti pangseksi. Ay, sige, patay. Agpaili intun bigat. Sige. Tarnayunak ti kwartam. Gumatang kamatag iti daddo mapayagamit mo. Ay, thank you launay, patay. Umayak mananang. Ne, nagmayat mo tabok yaw. Pinakuluran yaw. Ay, wine, ken pinalamuyot ko. Nay, nagpintas pa'y takukuyo nanang. Kundi shorts kayo pa yan. Ay, Gino, bagay kumulaan. Ha? Oo na. Bagay yaw.
pimintas kayo tikas tangit yurayaw. Ngam, apay akasla adda pagpapapintasan niyo? Ah? Ay, talagang adda. Ay, isupay atin ang tiniti kwartak a pagpapintas kaw. Ha? Asino? Ni pati a pensyonado. Anya? Wow! Nakajakpat kayo ano kas tanana. Abay, inaram na ngayon. Wano, da kayo tinagaram. Ay na, naginaram kami nagginusto kami. Kaya't mau makiasawa ak manay Gino. Wan, anana. Basta kaskin ni tatapat, ti apensyonado. Ngam no padpadan tumot lang ang mangurkurangos. Ay, orasanay. Kahit, kano ay nga kasar kayo kini tatapat tayo na lang. Jaka mau tawang pa'y mo ibagbagana akasta. Dagdagan yun ang mga ikasar kada kayo nanang. Tano bilang pumusay, mairanod kayo iti pensyon na. Wen, di nakisuraw taamog ti araramidot Gino. Ha, siyak pay. Nanang, nadamag yon ti maipapan kada anti luseng kung tatapat ti. Ah, anya may papan kadakwada anak kaw. Kano agayan ayat dan? Ha? Imposible Kano kontra ni ante mi tiday japat tay. Ay na, nanang nakitak ida ang mismo ije plaza. Maya ti kinibinda. Kan inaklon ni anti lusing kanyak. Tadinamag ko, idinasabat ko ida. Katimpod nuna, agayan ayat dan kan itatapat ti. Anya? Lana na, apay nga yakas jay. Kano kunana nagalas ti ugali day japat tay. Sa ita nakinayat magayam kang kwana. Ha? Naglukon day jay nga antime. Kunana pa'y abastadak ni pati tabulilikaw. Nga mapay ngay nga gayan ayat dan. Nagluko kan manang luseng. Kung naman alas ti ugali ni pati ngam nakinayat ka magayam kang kwana. Ay, wen nga rod ka bagis. Diya mga minamnamain amatid nagtirik nakin kwa na. Ay, manang. Ay, pasensya kan ading ko Angam diya mo inggagara ti amin. Basta nagsabat latan ti dalan may. Pagamuan tanay, agayan ayat kami muten ading ko. Aniya. Gumalaala sa nabalay ta awan mo nagkinaawatan niyo ading ko. Awan mo siguro ti daldala pusen may atao. Awan matkit di Mas dawak laang manang. Takas la kagurguram ngamin idin ipatay. Muwang nga rod ading ko. Ang punon sadyay pagsasaaw, the more you hate, the more you love. Patay, darling. Anyat planom iti relasyon ta. Saan ta ka di pa'y ngagkasar? Kababay na ita. Day tagat senior citizen nga agkaskasarditan. Ay sana, katawaan datadagiti tao. Ha? No kaya mo, agdinatalatan. Parehas na mo iladay ta. Anya, saan nga taan nakarkaraw nga ada maibaga ti tao no agdindin natalatan asaan nga agkasar. Mas kababain sa mo ti kasta, darling. Saan? Mas kababain tay bakit kinlakay nga agkaskasar So nga agdinatalatan. Bunaga mo dagiti kagawam iti balayaw. Taumay kan agnaud diti balay ko. Sige karon. Ngam, pangiluganak ngay. Mangarkilakan iti tricycle. Nabayadak to ditoy. Agpatulong kan kadagiti anak mo. Tadyak masango ti rumwar. Adda aramida. Hala, di ka mang liplipat nanang Di ko maliplipatan dagiti apo ko yaw. No agpensyon ni tatapatay. Di yu lipatan apurwakan dagiti apo ko yaw. Wen, malalala tulungan nak ngarod nga agim pake. Tapno mabiay. Agasem nga Umakar kayo ni ti dakkel balay nanang. Ay, wen ha.
Mapadas ko mula nga, hindi agnain itidakkel abalay. Up and down ko naman. Alang araw, kat no mabalin ang makipagnaid kami mutan ijadakkel abalayo. Umay kami mutan. Ay, sana. Ah. Nababain ka ni pate. Sapay nagadaw ti anak mo. Ha? Ikan kan tulaangan iti kwartayaw. Loseng, dunwa talang dito'y balay. Tawalan katulong ko dito'y balay. Di mo adatay katulong mo, aya. Wen, ngam pinagawid ko ni di kalman. Tada ka mutan akaduak dito'y. Itatadakan dito'y balay. Sikan ti mang trabaho iti sigod ngar aramidan ti babaw na yun. Wen, agdalos, agluto, aglabakan da dumabay. Nalakalaang mo't trabaho da ita. Ay uwin anya ngay nga ron. Talaga kasta, tagasawa ta ka nga rudain. Wala, aganos ka. Anya, sana balay, talibre amin ti kanam dito'y balay. Naimas pa iti sidaam dito'y. Malangaro, tarumwarak. Rugyang mo tindagdalos ha. Tanay, tiyak kaya tinarugit apagtaengan. Na. Nagdakkel to'y balay na adalusak. Kunak no adapay laeng tay katulong na. Agam pinagawid na mo gaya may. Agam sana balay. Manusa kong. Oray, tadakkel ti balay ko. Oh, Luseng! Luseng! Ayan mo! Adaak dito'y banyo. Ay, aya. Umay ka man, babe. Aday bagak. Ay, madama, ti dalus ko, patay. Apay, aya. Umay ka ngamin, ah! Oh, apay, aya. Ayan tayo charger ko. Wala man tag-charsak. Ay na, nagasidag na ta drawer nga yan na. Yak nga ron magaw at alaam kidain. Tanay, 5% lang ang tuy cellphone ko. Ay, unay mo daytan. Makatakder ka mo, din mo lang magaw at mutain. Amaw nga dar aramida. Yawat mo wano saan? Malala, unay, mabit laang. Nakaluto kan ba kahit? Wan, mangan ka ka din, igawan kan. Katuan apay, masapul nga ibaga amin. Nung nakita na kon, itasaran na kon. Kantay kapek, di mo liplipatan. Ala, mabit laang nga raw tayo gawan kan, patay lakay. Naalakon ti pinsyon ko. Hingga makitsendan lusing. Nakalista amin di tanti gatangam. Ay, uwan lakay. Gatangam amin da kita Nagadumo dagito yan patay. Ada pa'y nakalista akagudwat kaban abagas. Nagadu akilot karni da ito yan. Jak maawit dagito Kat apay, paggigid na mabagkatan aya. Ay na losing aya. Bakbakit ang kan. Hindi mo pala amutar aramidam. Sagay saam abunagan nga ipan ije paradaan Ay, mangtid ka iti pagbayad ko iti kumboy. Ta ipakumboy ko laeng ay. Ay na, sayang ti kwarta. Nagado ababayadan. Napigsa ka pa'y mag. Kabalam day ta. Ngalangar, agrubwata ko. Tapno masapa akmat laeng ang makaawid. Ne, agan anos kalusing Tanya ngay kat awan mo't pinsyon mo akas kanya. Manum latay mauawat mo a pinsyon mo iti kinasenyor ngay. Iso nga ano sa mati may baon-baon. Tasyak mo ti agpin-pinsyon. Naimbagang ka, tadakala dito'y balay nga tuktugaw. Ado mo ti matrabaho dito'y balay patay. Ado nga, agluto, agdalos, kan aglabalaang bentar aramidam. Abay, rigatum dayta. Ay, Agreklamo ka, Luseng. ay, saan mo't patay? Ang may bagbagaklaan.
Ang ala, kaslawan imbaga kong lakay. Bayam daytan. Laglagi pa magapukan niya. Isungad dalam lamutam. Siyak amin ti pagtataudan ti ipapaunag mo ken amin ang akagawaam. Ala pagyamanak daytaken kapate. Tada ka amang tultulong kanyak nga asawam. Wana, kasta ti rumbeng, agyaman ka kanyak. Ta makachinilas ka pa yun itinapintas. Makabado ka itinapintas. Makasyampu ka ba yan? Di ka nasagsyam-syampu ide. Tawan igatang mo. Nang angrag tibuok mo ide. Iso nga ganos ka. Anusam ti maibaon-baon. Tapno adamat a serbiti ka adam dito balay. Loseng, ada bisitak nubiga at uda. Iso nga agluto ka iti pagsasangwan tayo. Tanga pula putahi ti lutuam. Takababay no basitla putahi ti may pasango. Sapay nagarte dagi dyan at tao. Bisita man ay. Inaldaw sa mo nga da bisitang pate. Ay, agmamadyong kayo ka di man ay. Kawana, tatay tamot la tilibangan ming agbabarkada luseng. Basta sa nga pula putahi ti lutuam ha. Na nagadun ngay pate. Naimbag no kabail ak alutwain ti nga pulo aputahe. Kat masapa ka nga agring bumangon ka ni talas 3 ti parbangon. Imposible di mo malpasak ba iti pangal daw. Ay tulungan nak Ay, trabahom da ita. Iso di nakbaon ng luseng. Mga yabak nga rod iti kadwak. Iso pa iti panangdan, si kalatan. Kabailam da ita. Ay nagadaw amay nawan. Ay, sa nga gapsuon mutay. Sa nalaing pa'y nga agiwara dagiti bisita ni Pate. Nagrurugit pa'y dagiti sapatos da. Ay, kasi akto manoy nga agdalos. Anya mutan ti kastaw. Mabanbanlog ako niti dayto abalay. Sapay tumanaray dagiti ubay. Kat nagrurugit dagiti sapatos da. Ay, anya mutan ti kastaw. Hey, ada pa yung sumang patabisitak no madandama. Agluto kan to ba ya? Tanay, naibusan ti masida. Ken agawaam ti aginaw dita, tagluto kan. Makalutluto. Panawak kitin to'y inawak. Saan mo nga asawa ti akem ko dito'y abalay? Katulong mo gayam. Apay ngaya sinaamon ni Patay manang. Makapasuron. Kunak no asawa ti akem ko iti dakkel abalay na agam babaonan mo gayam. Anya? Pagmamadyungan mo gayam jay balay na. Iso nga inaldaw nga ado ti tao ijay. Inaldaw mait nga agluto, agdalos, ken aginawak. Ay, makarengring dapay. Mapuyatan ak. Taging ga iti parbangon nga agmamadyong da ijay balay ni Patay. Ay, kastaya. Santo pa'y labaon abaon ni Patay. Ay, mabanugak ko na yan. Di na mo nga ron ikan iti kwarta. Ay na, nagdarasudos ka mga minanakidunakan kwa na manang. Ay, kabagis ko. Tatiam mo, pumintas mo tibiyag ko, iti sidong na. Angam saan mo gayam. Hay, jakon agsubsubli ijay. Jak nga rudan nagsubli iti balay ni Pati, kat sininaakon anaming pinsan. Ditaan na risko, at talaga maditi mang traidor iti pada a tao. Tadumteng tulat tati ibagbagada a karma. Daytaman nga rod, tijak malipatan na kapadasak iti biyag. Tikabsato no gayem mo, lusing. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, ti sabali manan na kapadasan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan!
In your nose para ti script kaniti drama ti gayamyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Hello gagayam! Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod kani kabsat dodong saan naapod no anagan tintay patangatang wano drama ita. Kasti man ti kunani kabsat dodong. Dear manang biyanang, at the live-in partner ko. Kat adadwang anak mi. Ngambaya ti panaglabas tal daw, at da nakaibaw ingan ti imatang ko. Kat gapoy ti daytalim mami isak iti asawak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ay na, naglamin man ti panawanan, Dudong. Panaglalamin man nga minan. Agulas ka, alakay. Awan sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamang pay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang pupta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan laan na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas. Tadyak kayat ti adda ka ulas na. Na, apay, di na kayata nakaulas, Dudong. Mangtid kakit din iti ulas. Nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya kung ti mangirwar. Tayo nakman maturog ija sa alatan. Apay, anyat sang sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaida. Anya! Apay, nagapa kayo, aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na mo kanya kon. Anya! Adan sa mo chicks janak yun nanang. Naminado nga may nanay tagtagainap ko dayta. Kan kasla agparparik na kanyak. Ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak ko. Palot putag, anaimbang. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamo gaya manak ko. Alala, umay ka, subrekan. Yaman anak nanang. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime ak iti trabaho ka nanang. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak nanang. Makiturog ak dito yan. Tamasapak tulang agawi din ton bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigaw nagkakaulis tayo, takala at adinan kayat, ti makikaulis kin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Uma ko niti ugali di manugang yun nanang. Kano nagsingpot jay asawam, nasikaso ka na kayaw nga aga-ama. Wala ha? Nagngiwa, managatapay. Marabyanak labasik, nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagda magsiguro no papapanam. Kanayong kamuing amino na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kun ka. Ay, awan nanang. Pangasiwan mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngam, awan babae. Awan nga road, awan nanang. Nagturo kami di rabi Dudong. Ay na, paulit-ulit mo dito adamag. Sinong batak lang nga di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Ape nga ro na di ka nagawin di dirabi Ape naturog kay Jay. Narabyan ka siguro man na niya. Iso di ka nagawin ditoy. Ape nga kasta kamot kan Dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Maladaw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyak ija balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay di mo pa'y kayatan. Ibaga man tagpay so Dudong. Maumuma ka kadikan yakon? Saan atila damdamagam? Makarengreng ka.
Sige tani, aldawon. Matrapik ak tumanan. Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Oh, Jenny, I miss you. Alalalala. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ka dito yung awan overtime mo ita? At ako ma, nagpakada ka manan. Takayat ka amaka din na. Agyaman nagtudong. Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Umak nga rodan kang kuana. Si katikayat ko aka din na, Jenny. Ano pa lang marutiar aramidem. Sinaamon aja gurang a live-in partner mo? Uy, talaga sina ako ton. Timing laan, Jenny. Namnamaag day tahan. Well, si katikayat ko ay altar. Si katikayat ko aka din na itaag na nayon. Lukas na, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, ko nang laro. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Ta idinaturog dito'y balay. Adda inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya? Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapuan na nga agatap. Tida pa'y lang amin nagkasar. No ko na mga agbababae. Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawaan takit DJ anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ter aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Kada kayo pailaan ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kun pagbakasyonam. Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan, tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar na nang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pelagawid ija balay. Pakikumkumustayon to dagiti ubing, ha? Nalang arun ah. Basta ibat siyam ida iti allowance da. Takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak ba italag ti ni Ana ti kwarta? Ah, Ni Ana ti pang ti dama, ta iso ti asawang baraw. Amangan no pagsugal na lang ti kwarta, tatang. Nana, pagsugal na. Kaano pa'y ang nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. alakit din. Alaan yun ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakada kini Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay nga yakas jay anak yu tatang. Napanak lay jay palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasan ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit ngay na mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga mintimading araramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasan ko? Kano ka na yun, may abagbagaan di anak may. Apay nga ron na kasjay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga tinabayagan nga atap ko. Adan babae dyan akyo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino te ayan na balasan ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kun dyan akyo. Anya? Tiyan na, agbakasyon na. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam
kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko, ti pag naidam. Ay, saan Sigurado ang mangriribok dayjay. Sapay apera dayjay babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid dito eh. Makitan to, Jenny. Ano dito yan ti pagyanak itag nayo. Oh, agyaman at dudong. Talaga gayam alaw na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uwan nanang. Adda nagdamaga kay Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana pud no ang nagbakasyon ti anak yun nanang. Anya, kahit pagturturugan na nga rod ngay. Dayta ti sumaruno at akwatak nanang. Ha, Mapanlakit din tay atap ko. Adda siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatak dayta. Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilim. awan mo't namnamaag asa nga ilik itahani. Asino nga rodeta ngay? Ay, bayam, inaklaangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ti asawak. Ha? Dodong! Oh my God, ito eh! Dodong! Apay, honey. Apay nga daka dito'y ana. Hani tarupam. Amay ko. Anak pa nga asim ha. Di ka agi skandalo dito'y. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na saya dito'y. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat na agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya. Wen manang, aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasal. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao. Tasana si katikasal saritak. No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong. Supurtarak mo ida tatang. Jak mo't ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay apanagsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayaten ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpintas atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awaden! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. May ayatag ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Hay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo ni Jenny kan nasingpan. Awan makunayo kan kuana, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amok to kada kayo. Agawitan ni Jebalay dananang kintatang ko. Ijayan ti pagnadanta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawam. Mabutungak todo. Saan? Kabutang naklay jay. Kan may isa, awan karbangan na, tasan kami ang nagkalaysa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak matengag trabaho iti mall. Makabannog mo't ngamin ti ag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tasyaklat tanti manggad, ha? Sige nga Rod. Ang yaman na ka. Agtagibalayak langan Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Ne, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang aruden ti naglutaw, sika pa'y ti agin naw itinanganan tayo. Anyang iti kukuan di manugang mo. Ha? Diyan ba? Nakaidama rin iti silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong.
Tabagbagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dodong? Inak-ikanit allowance dagiti anak ko, Jenny. Anya? Ay, saan? Iti anya aga po pa'y lang ay kamida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Taipaw it ko ijay lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom, Dodong. Jenny, Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno, agsinatan. Agawid ako ni ijay lugar mi. ay, saan ha? Saan ka di aday tasinsin at ibagbagam, Jenny? O sige. Di akong ikan iti kwarta dagiti anak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. At iti kwarta. Sige, taipawid ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amapan, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kanururayak ti pawit makwarta ngam jak mauray. Di kalamasya ni ti amam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnad na pangalaan may ti kanan bay. Kan kang runaan ti amin kanan nagitan nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon tagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan, tanay. Marigatan kami ni ti amam. Alamidan na 5. Ha? Katwanan Lukas ta. Agdali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadua ken maikatlo, sabali mo ti amada. Ket dagiti mo't maikapat ken maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Ket balasa kang muta talaga. Naganaka ka balasang. Saan lang amin na madlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya? Di na kun kayat? Tanaamuamon nga adalima nga anak ko? ang kukwa. Saan ba't kidi? Naklatak-laang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilaing ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito Tapno maasikasok kida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam, saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigod adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak namin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw dalaunay adidak kayat na manugang da? Ad payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na. Iso timang biag amin kadagi jay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot daya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Andersamo nga minjay anak talakay. Kat madlaw may ngander disaya dyan anak ta. Paspasurot iyay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mang tadapulos dyan anak iti para kadagiti anak na. Ay, hawin nga rod Jay saan na apo tutayin ti supportaran nan. Kasanaw dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka dananang ko
Uray tad datay burido kakabsat mi katulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing iti pagadalan da, Dodong. Yeg mo ti sweldom no nakasweldo kan. Inton bigat pala ang tisuldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumalakin ka apaman ang makaawid ak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Inkanto dumawat ka dananang kantatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rikda. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumuludak man pa iti bagasyo. Tasukatak to no adda kwartak. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam ngay talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya nga kat anak mo't dagi Jenny Jenny. Ken imbilang kumatin idang anak. Masya anak kadakwada. Masyan ka kadagitisan mo aputot. Ngam jay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida na lang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapankalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Nene, awan nagsasaura. Di ko na yun. Jack makadlaw? Ay, di nakpadpadasan na. Isumatla, Jack mga aba. Tadagsasaor? Jenny! Ha? Dodong, abay nga da ka dito Isumot la nagbit ang may busti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid kuking ka. Kwa, italaang mat, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kano dagit idandanon da kanyak. Ngampudno gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, pwede kang kulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagit itaddo mga ulas. Jak kahit da ka ulas na. Naglawa mo ti ulis ta. Sigod mo't nga kang kaulis ta. Mga alakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga rod. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasar na. Ididay ta. Ngamsan itan. Manugal ka magayang. Kan marigatan ako namang biyag kadagit anak mo. Iso nga isublim itan kadagit itadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga rodan. Napatpatag dagiti anak ko ngamsika. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat kuken ka? Simbangpit kanon ni Ana. Ingka pasyaran Mga no adda pa'y tsansa maurnos ti amin kada kayo. Mapakawan nak nga ta ni Ana, nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo ana imbagday ta, anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan, anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si kamagayam, Dodong.
Nakaumay ka, Mat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasa atlat tamat ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart, who's there? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino di foreigner dito o nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atay amo ka. Saan? Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, ana, mapanakon. Nalpay ta baga kiti daydi kanito, gapu iti nakita ken namwa. Nang namnama ka maurnos miti amin kada kami kaniana, ngamsan mat gayam, tadan foreigner na. Kat nagkasarda, kat nadan day ti duwangan na. Bimawi akmet kadagiti duwangan na ko, kat mangmangtada kiti suporta kadakwada nga oray amo kanapintasen ti biag ni ana. No malagip ko tinapalabas, agbababawi ak, gapoy tinaramid ko kani ana. Kadita agmay may saklatan, tadya kon nakirelasyon, taimba may sakon da atensyon ko, iti trabaho. Ken kadagiti duwang anak ko. Alakastan, tuy kabsat mo gayem mo, Dodong. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script, kan para iti drama ti gayem yo, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello everyone! Naimbag nga oras simanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Berto, saan napod no anagan tintay idrama. Kasi mantik ko na ni Kabsat Berto. Dear manang biyanang, istrikto ak nga ama. Ti kayat ko, siyak tagpili tagbalin nga asawa dagiti duwa nga anak ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nay, sino day takadwa masimbang pet alfay? Nobiyak tatang. Eso ni Julina. Julina, ni tatang ko. Naimbag nga oras yu, tata. Nay, kaano pa'y nga addanubiam alfay? Kan nakamamwam kinkwana. Pasaganda kami pa'y atatang. Ta iti unag ti pagsasaritaan tayo. Ay, alalala. Sumrek kayon. Anya, nukasta, makalawas yulaeng nga agayan ayat. Wan tatang, Nakaamwam kinkwana ngay. waitress iti may sa restaurant tatang. Waitress. Ay sos, saan ay nukas mo ilang? Awang panagtalik ko kanagita trabaho. Ha? Tapay mo tatang. Dakla restaurant niya pagtrabawan ni Julina. Ay na, uray man katakila na restaurant. Adok ti customer na. Sigurado nga ado ti lalaki ang makasirsirpatin ko na. Kadnukit kita at tilangana. Madlaw asaanin anasinaw. Ha? Madlaw launa iti pandagnana. Adulakit din alalaki tinakirilasyonan na. Ang mga kidi pa no saanin abalasang tinubian. Ha? Saan mo't atatang? Unay kayong aya. Advance la unay ngamin ti panagpampanuno yung balasang ni Julina. Nalakalaig ti bang ibaga abalasang ti may sa tao. Nang rona, kinabiit kayo pa'y gayam anagayan ayat. Amum ayat ti family background nan. Uwan tatang, takanayon ng istoryahan day ta. Nalaka ti agin sisinaw ko nak nga raw. Ay sos, alfay agridam ka ba raw? Di ka agayat adagaws. Paliiwang pa yan aimbag ti background na. Ada mo gaya mo nobyan ni Alpe nga po ko. Naimbag man ta nakasirpat mo lang nga ti girlfriend na. Huh? Anya mo na dyan nobya na ngay. Madlaw nga doon tinagbalin a nobyo na. Ah, pagkunam mo nga Bertaw. Ay na, madlaw ko, ti panag-isam, kin panagnana. Kin iti kurti ti pamagina, madlaw.
Aniya? Iswadyak kaya day dya babae pare tapu kayo. Ibagak ta sinaan lang day dya babae. Sumapul iti sa balik. Day tayo na sinaw, kan awan pa kasarsaritaan na. Nay, apay nga, kasta ti bagbagam. Apay si katagpili, tagbali na nobya dyanak mo. Katsan mo ta si kati makinobya. Pagribang ka naganak ti bang pilay. No asino ti asawaan ti apu ko yaw. Tanarigat ti mailawan. Wan nga madreti na pili launay. Kan di mo kan nga naragos di tao, ta di mo pa maamaw. Ay na, amok ti ugali wano galat ti may sa tao nanang. Babaan iti tsura na. Makilatis ko na ita, nanang. Aniya? Sika, tsare. Di ka pa'y lamakinobnobyo, ha? Enjoy yung pa'y ti kinabalasang mo. Kinapudno na, tatang. Adan nobyo. Nabayagan nga adan nagkinaawatan me. Anya? Apay, asino ka nagiti agar-aram king kati inaklon mo? Ni Jordan? Ni Goriyaw no ni Judas? Awan kadakwada, tatang. Ha? Asino ka raw? Amok ka day? Kalugaran tayo madlaan? Saan, tatang? Taga sa Bali a probinsya. Saan yung amam mo? Anya? Apay, sa dino tinangariman na king ka. Apay asan ngayon imbay dito balay? Kwa. Iti social media, tatang. Anya? Nagawan kat ababain na day ta alalaking? Ha? Awan respeto na. Rebeng na, dito'y balay tinangariman na king ka. Kitsi kamay, darasudos kamay ka. Inaklon mo lahat. Nga uray di mo mauna ang maamaw. Am-amu kung tinobyok, tatang. Manon abulan nga gayan ayat kami. Iso nga amu kung ti ugali na. Nasingput ni Romulo. Day, patinagan na saan ang mapagtalkan. Abay manon. Wala, saan gadwang amok ng agnagan iti rumalaw. Pasig da atikbaw. Ala, di yung ipada tinobyok kadakwada. Nagan la dayta. Sa bali mo ti ugali dyan nobyok Nagsingput unay kanyak. Dayta ti may saan nga yatakin ko na, tatang. Nalakatag pamarang kunak maneng. Nalakatag insisingpet. Nalakatag pamarang abaraw. Nga ura adan asawa kin anak na. Sinaan pala ang tinubyaw. Tasak nagsapol iti pakirilasyonam. Anya, ay, manjak. Adayamat kasta. Basta ni Romulo laang tay ayatag. Ikoyog mo dito'y balay. Kaya't ko ang makita na itatao kin makasarita. Tsare! Kat ikuyog mo dito'y balay, ha? Tapno awan mo ibagbagan ni tatang tsari. Kan tapno maamam mo naman. Madanagan akmat manong. Amangan no pabainan na tinubyok. Akas iti pa ng pabain na itinobyam. Diyak kaya tamabainan ti boyfriend ko tamangan no ma-offend. Ay, grabe nga rin taramid tamata. Ibaga nalatan ti kahit na nga ibaga. Adi na pa'y panunutan no makapasakit ti bagbaga na uno saan. Ay, wan nga rod Isu nga alanganan nak no ikuyog ko dito balay ni Romulo no saan? Di na kamula sardangan ni tatang. Aging gadi mo yam amo tinubyong gangkwana ading ko. Iso anasay saya at may pasyar mo dito'y balay. Tatang, kadwak tinobyo kasi mangpet. Iso ni Romulo. Romulo, iso ni tatang ko. Naimbag nga oras yo, tata. Anya trabaho rumulaw. Marasa kami kanya ko, tata. Ken, agbabay en silak itilugan. Sumay lang nga dalugan mo Si kanhanday di aginatang mo niya. Wen, tata. Mayat ti dalugan na niya. Taure ang susukat at checks tiluglugan mo. Ha? Tatang, anya kay kadi? Panawan da kami pela dito, tsare. Tada kami pela tagsarita dito inubyam. Interview ak ana imbag to inubyam. Ngagnagan iti Romulo. Nay, apay adri ka makay na taray. Pumanag na ka dito likod ti balay.
Kan di mo tada bisitam. Apay ngaya pinanawam di traunag. Ay, pinarwanak pa lang amin ni tatang lola. Kat ni madanaga nak. Nagbayag ti pa nagsarita da. Papanawon nak mo ni tatang no masidugak. Aniya! Madanaga nak lola. Ang mga nutila ibagbagan ni tatang kan kuana. Ay, na. Kasaritam tulatan dyan, Robyo, manumalpas dangag sarita. Ibaga, mapasinsya na tamayaw. Tano ay ayatan na ka, tinubyaw, mawatan na ka. Kababain nga rudar aramidan ni tatang. Api nga minakasjay ti amami lola. Mangibabain. Gapo iti kina-istrikto na. Sapay nalaing agpabain. Kasjay nga rod matugali na. Kanayon ko ba, tabagbagaan nga mawanlat tamad denggan na. Di nak nga minipangpangag tamayaw. Sipod pa iday. Nasukir kanyak ni tatangyaw. Ay, madlaw mat lola. Ngam no agsasao kaslan na hustuan. Nakay si istrikto lang unay. Napili ti agbali na kayan ayat mi. Huwag nga roda. Kunamalan. Inak man la si Bugana, nagitay muna ka sabsabong. Jaray, sinaam Genobiam. Apay ngay tatang. Agtuok kanto iti sidong dayjay. Tamadlaw at checkbound. Anya, saan mo ta? Nasingpot ni Romulo. Nanakam ka nagagat. Hey, agin lang dayjay. Siyempre, agin sisingpit pa ita. Nabiit kayo pa eh. Ngam no agasawa kayo. Rumwaran ti pudno nga ugali na. Tatang, Sinaamong itatala sa papay. manjak. Ay ayatek ni Romulo, tatang. Sinaamon no kunak, sinaamong. Maminsan kumalaan ti sayo. Ha? Alfred, sinaam Genobiam. Ha? Apay nga sinaak tatang. Kat agin inayat kami. Basta sinaam tadak kaya taparaking ka. Di mo ngamin ammo ti mangkilatis iti babae. Isuasak tagpili iti paraking ka. Anya? Naimbag pa ni Martina kalugaran tayo Tabadlaw anasin aw pa'y dayjay abalasang. Kan naimba. Panagnanalang kay madlaw nga inosente a babae. Iso tarmam. Tano kaya tinna ka. Ikasal mo adagosay. Ha? Madyak tata. Awan panagayat ko kini Martina. Suruwam nga ayatin Napintas Mike nga uray mo rin Kan sigurado adina kanto isukat dayjay tana imma a babae. San akas iya nobyam. Madlaw a playgirl. Madlaw nga easy to get. Ni Martina Talbam. Diyak kaya tata. Ni Jolina tayo ayatak. San man anatangkid ti ulom alfe. Ibagbagak ti pagsaya atam. Ngam dinagdingtay. Siyak ti matungpal. Sinaam ti nobyam. Ta saan nga iso ti tipok aparaking ka. Period! Anyat plano yung itinubyom, Jari. Plano mi kumantag kasar manong. Kasjay mati ibagbagan ni tatang. Uray da kami nga ron. Get mintag simpakin ni Jolina. Kam ni tatang mo tilapag. Ay, agdan na kamin ka ni Romulo ngam agkasar kami pa'y manong. Ag secret marriage kami na. Uray da kami. Kastamot yung daramidon mi. Tapno na waya kami ngagdin na. Pagyanan yun ngay manong. Agabang kami na. Tapos sigurado mo't la papanawon na kami ni tatang no isang put ko dito balay. Wan lumasin tayo. Takas jay matlaang ti ugali ni tatang. Saan suportado ka datang anak na. No si bibiyag kumapay ti inata. Sigurado nga isakit na ta. Kasano nga mutay. Hindi tamot nakitkita ti inata. Tasigun kini tatang. Ubing tapay kanu idinatay ti inata. Basta, marikriknak. Nasingput day dinanang manong. Awana, nagitianak mo dito balay, Bertaw. Pinanawan ratan, takasanaw.
Nakaistrikto ka mga min kadakwada. Sana siya ta hindi problema nanang. Isuda, sukir dakit di ang anak. Si kaday anti problema, Bertaw. Istrikto ka nga min. Anya nga di pinanawan dakan. Kita lang di pagdaksan ken pagsayatan da nanang. Wan, husto ti bagbagam-gam ti sana na sayat kat ti panang hus-husgam iti padam Bertaw. Nagsasao ka. Kung namalan na dalus ka, kasla na hus-hus tuang kamay. Ha? Nariga tagin dadalos. Tasana na saya ti kasta. Kababae na nakaw. Eh, agsaukay man ako nanang. Kasiladaman kayat yung nga ibagan. Tinapalabas, kit napalabas Saanin ang masapul nga ungka-ungkating. Kawang ba't imbagbaga ka nakaw? Amok tiyat yung asawa nanang. Sa anak amin na, tabno jak masiraw, ti magbagayaw. Tatay Pilto, nadamang sapsapol ka na kayo. Ha? Asino ilyong? Jakman amaw, babae man. Katawanan niyo siguro tayo dyan. Napintas naman. Anya? Ayan na. Nadigistore tata, pinanawa kay dyan. Sa di mo pailaing kuyog dito balay ilyong. Ay, kuyugat tata. Kaya kuyugat ka. Jak ngamin mo Di mo pailang amin kuyog dito. Mabanog ka na. Ayos lang tata. Basta ikan nakitipang datang ko iti sardinas sa sida ka. Ha? Malalala. Ingka nga rod kuyugan ay. Taikan ka iti kwartam, numadamdama. Tatabal to, isa tibag bakak. Kuyog kong dito balayaw. Ha? Rosita? Kumusta, Berto? Apilanda ka. Umay kumustaan ti anak ko Nabayaga panawen ajak nakikita. Time panaw mumot ngamin idinag-chicks ka. Ha? Ayos lang anak ta. Awan problema. Kan awan dito'y balay. Pangaasin, Berto. Bakit akon? Di mo kumamot ipaidam ti anak ko kanya. Kayat ko makita kan maam-am mo. Ha? Pastrakam ni Rosita, Bertaw. Dakkelan ta anak yaw nga may paidam mo pa'y lakade nga ginggay ta. Sige. Ay, mala. Sumrek ka. Tawagak ti anak tatagawid dito. Anya? Inak? Di mo't kunayo anatayan ti inami ka ni Manong Alfie? O na yan. Takas tapay gayam timbagpagam iti anak ta, Berto. Sika lang nga roon tinagbasol. Sika pa'y ti adaganas na amang dadaul kanyak iti anak ta. Tatang, anya ti kaya tasawan da ito Pakawanak anak ka. No nagilimid aking ka. Kada kayo kinimanong mga alfeng. San apod no anatayon ti inam. Ni Rosita ti inam. Anya? Kat ni Manong ngay. Apay adiyo pinagawid. Pagawid at tumot ayin ton maminsan anak ka. Kumusta ka na, anak ko? Kailiw ka na yan. Di na ko magurguraan. Tabasol ti amam no apay anagin na dayuta. Impanaw na kay ti puder ko. Tanagbabae ngamin iti. Anya? Ne, daytoy tayo in-accept ko ang friend request di kalman Apay nga tanga umaw-awa. Sungbatak man. Hello? Hello, Alfie. Di mo't si katay putot ni Berto Lumilo? Ha? Uwan na. Apay ka day?
Ay, si kangagpaiso, anak ko. Ha? Sino kayo katingrana? Ay na, anak ko. Ang sarap ta kumatado di kayat kung may bagakan ka. Ang yaman ak ta nasarakan ka matlaang hindi ti social media. Ha? Sino kayo kuna? Ang sarak ta kumatay sunto ti panang ibagak iti kina siya sinok barok. Ang sarak ta, please. Ha? Sige na. Sa dino ka diti pagsarakan tayo. Apa naglibak kayo kada kami tatang? Kunayo anatayin ti nami. Ngam si bipyag pa'y magayam. Kat ti dimi ammo. Agduma pa'y gayam ti inaming agkabsat. Sorry, anak ko. Nagbutingak nga, men. Amangan mo sa pulin nyo, ida. Kit panahawan da kaw. Manwatawan ang nagilimod kayo kada kami. Una yung taitala namuan mitipod na kinatao mi tatang. Pakawanin da kumaanak ko. Kit tinasakit. Nalaing kayong agdilaw iti padayo tao. Akasla na hushustuan kayo. At damot gayam na lidem ang napalabas yo. Talo kami maggayam nga nakyaw. Kat pasig kami amin nga inauna. Tagdudumati inami. Ijak ka man no sa dino tayan ti may sapay akab sa tiyaw. Taimpanaw ti inana. Nabayagdan ija abroad. Isungawanin damag ko kadakwada. Ibagbagayo adya asawak ti chikboy. Ngamda kayo matgayam tatang. Iti day ta, saan itan? Ay, mala. Di mi ka tigumura ka na kayo. Iso baybayaan yun day ta. Tinapatag. Namuan minti pudno a kinatao ming agkapsat. Pakawanin da kumanak ko. Sure, nung nagilimod ka na kaya. Kaguradak sa amit ang dagitanak ko nanang. Ay, kat, no kastaman bilang normal. Tangame, nagilimod ka. Natangkan to mati ulam. Imbagak pa'y lay dobing dangay bagamon tagpaisaw ngam dinak madangdanggan. Itam mo ka kay, di na mamuan ti pudno kinatao da. Yung kilaat mo na nagparik na nagitiin nada. Itata naman dan ti bulok mo anyat makunam ngay. Mababainak nanang. Ngamen, dinildilaw ko nagitasawa da. Pasay ngagkakamade timbagbaga kadakwada. Mababay na katalagan, nanang. Madi nga mintikas nga ramid mo. Sakbay kumadilawan ti sa bali ataw. Kita ampay nga umuna tabagem. No nahustuan ka, no saan. Tanariga timang lamo titibu ko da sarita anak ko. Kunak no ginurad ako, dagiti anak ko ngam nagbidutak. Tamanipod nagpakawanak kadakwada, kanayon dan nga agpasyari di balay. Kat inawat kumatan dagiti asawa dakas manugang ko. Kat naragsak kami na sa nga pamilya, nang runay tatadon dagiti apo ko. Alakastan, tikabsat wanugayem mo, Berto. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan day takapadasan ti may sagayam, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan para ti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Manang Biyanan! Hello gagayam, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. At timanan ti gayam yung mga kakamakas manang biyanang, kanti original, ngakin drama iti biyag ti tao drama. Amang kabkablao kada kayo, itinaragsak nga oras kan aldaw yu amin ngawan labas. Manipod ka ni Kabsat Pabling, saan napod no anagan tintay drama itang. Kastiman ti ko na ni Kabsat Pabling. Dear manang biyanang, idi kapigpig saak, nagagetak ngagtrabaho iti daga. Da kami iti asawak.
Kaya't no adamat gadan mi, idulin ko takayat ko ta gurnong iti ado a kwarta. Rogyak man nga rod, ti agsalay sa. Mga nainhuanain, nakaluto akaon. Anyat linutom lakay. Ay katin na po'y agdepot na pala iti asenta na gawat ita. Na, naglako tamot iti baboy iti kalman. Ayan tinaglakwan taya. Tay nakigatang iti naimas amasida. Kaya na, di ka man matagbalin na barayuboy huwanay. Iso nga awan aasinson ti biyag mo ta barayuboy ka. Imbak bakit mo ti kinabarayuboy mao? Ay napableng sa anak abarayuboy. Sika ati kirmot. Imot ka laklakayan. Saan apanagimot kararamidag? No di kat panaginot. Kermot ka kidi Saan ka matakastay day? Ngam idilim makaikan. Isumot ti panagbalin mo kirmot. Kahit kasano nga raw may saganaan ta ti panagbakad kan panaglakay ta no di ta aginaw. May mayat no ada kwartata no nakapsutan. Tapno manangdang tanto daangan iti mga sikaso ka data. Narigat ti mang namnama kadag iti anak ta. Kababain. Nasingpet nagiti anak ta, lakay. Patsa ka di na tabaybayan. Ay basta agurnong ta. Mangan takid din. Agsidata iti target. Naimbag to na no makaurnong ta ni ti ano a kwarta. Tauray agbyag tantaw nakasla doon kan dunya. Ayan tay natangad day tilamisaan aya, tay suntilutwak. Awanay, inla ko kaon tay supay ti mapaglakwaan. Anya, Nagnginat ni nating ita. Iso di ka basta mangalay ti mula ta anatang. Imbes asidain ta, ilako takid day, tay supay may nayon iti urnong ta. ay na nalabos ka mo't pableng. Pati mula taan natang yimot mo pa yan. Sana panagimaut, panaginot ter aramidag, sana panagimaut. Datanto madla adu at mairanod bakay. Nay, nagkapwang pableng. Hindi palingkay. Ay, nakitsinda ka. Ay, nasalamat. Anyat pinalingkim ngay. Ibalis mo ito'y ginatangkaw tayo nakagpulisan. Dagaangin na ito'y badok. Anya nga ito'y ginatang mo. Na, asin mo't. Ay na, nagadong asin dito yan. Anya kamutan pableng. Puro asin ang tilinaon ti kusina ta. Unay kamutan. Kunaklan o gimatang kay tinaima sa masida. Ngam asin mo't ti pinalingkim. Mangan kayo lang, nanang Ado tinaluto ngayon na po, ikan masida. Ay, awan man tani. Masuro na kijay balay. Nakaimimot jamayaw. Awan serbina ang agbambanog kami ng agtrab-trabaho. Ilumang na mo ti pagbambanugan mi akwarta. Da kayo nga minti mangigam, nanang. Ay na, di na may talag ti kwarta kanya, kanak ko. Iso, ti mangigigam ti kwarta may. Apa, nakano, pilitak nga lang. Anya? Simmabaling arog ti ugali jamayo. Saan matakas jay iday? Ngam nagbaliw mutin. Nakaimimutin. Amok ti kasta nga ugali ni tatang. Sigud ana imped. Ngam ti kunayo apati sidaan kat yimot na ay madimot ti na ti kasta nanang. Kasano apumigsa kayo no asin laeng ti sidsidaan nyo? Ay, kasta nga rog ti ugali na. Iso abagbagaan niyo mamadya mayo anak ko. Wino? Pasit nga tan ti panagkabaw na dayjay nanang? Saan? Ubing pa'y mutam nagkabaw kuman. Pati sabon kas kada shampoo di pa'y gumatang. Iso nasugsug pati bukon. Tadi mangamin masabsabunanan. Diyla paglaba sabon ti gagatangan na nukwa. Ay, ala-ala, bayan nyo nanang. Taikan kayo iti sabon, ken shampoo yo. Ay, amangan do pati toothpaste kat awan. Ay talagang awan na. Asin ti pagtututpaste may. Nauma ako ni ti pasig nga asin. Asin lang arog ti masidsidan. Asin pailat pagtutpaste mi may. Ay, nauman to ngiwat ko iti puro na apgad araman.
Nay, ananwam day ta nagdakkalakawayan, pablain. Napunaw tayo sigud nga alkansya. Isa mga ramidak manan iti sa balay. Manuturnong mon aya. Ay, jakabaw. Basta adumutin Ang kurang pa dayay. Agur nung tapay iti adaw. Di ka pa'y lang arod ibang ko. Yagmaw ta, siyak ti mapan mang ibang ko iti kwartata. Ay saan? May mayat no alkansya. Ta mabantayak anaimbag. Delikadaw iti bangkaw. Delikado nga. Kano mas safety ijay, tabang ko ka nga road. Saanan? May mayat iti balay a pangidulinan ta iti kwartata. Ta mabantayan ta anaimbag. Tatang, naibagan ni nanang tiar aramidin nyo. Pudno aya, nagtip-tipid kayo. Imutan nyo matkaroon ti bagiyaw. Saan lang may na makaawat ni inayaw. Agin inutaklaan. Barayo, boy nga minjay inayaw. Ti kayat nakit gatangan na amin na kayat na. Nga uray saan mo takasapulan. Una, ngam agsida kayo mo iti nasustansya Uwantaw. Inton makaurnong kami iti inayaw. Narigat nga min ti awan urnong na. Nang runan o kaste mapanan ti edad. Awanin ti rumbang ayurnungan nyo tabakit kan lakay kayon. Di da kayo mo't baybay ano bilang? Lalaka ti agsaw. Ngam narigat nga ramidain aldaw. Ha? Kasta ti kunayo ita. Ngaminto na datayon iti sitwasyon. Awan lat ang mukaon. Iso narigat ni Mang Namnama. Agyaman naglaangan iti daytaan ay bagam anak kaw. Ngam tay nakunakaw. Awan kastay agsiguradaw. Iso masapaw nga agurnong kami iti inayaw. Papanam ket pananganay. Nakadasara kaon. Mangan kan, tadabiit papanak. Mangan kapay sa karumwar. Ay, nabsugak pay. Mangan kan tanag dardarasak. Ay, sige, mapanakaw. Madlaw ang nabisinan kayo Ay, wala tanay. Kagap-gapo mi ijay gardeng. Nga mawampay na ima sa masidamot. Asin mana, ijay parada ti amayo ijay lamisaan na pangidip-dipalan mi itin na poy. Anya? Uray ko mano palubusan nakagluto iti sidak nga uray puro anatang laang. Hanggang kailalaan na mutala ka natang. Isupay ka no ti mapaglakwan. Anya? Ay, nalabas mo't ni tatang no kasta. Ay talaga, iso pasensya ka na kanayo na kung may makipangan dito'y balayo anak ko. Dito'y balayo mo nga hindi kasit gan dita balay. Dagiti babalay ti kakabsat mo ka medyo adayo basit dito'y. Ala, sana problema day tananang. Ayaban yung kit di pa ni tatang tamangan mo ditoy. Di na kaya ti makipangpanganday jay. Nangato ti pride na. Amoy yung mutin ti ugali jay amayaw. Na pride. Yawidan nyo iti sidaan na nanang. Ay sana, tagungot. Kan, di na kaya ta makipanganak iti sabali. Ungtanak. Nalabas mo't ni tatang. Imutan na mo't ti bagbagina. Ay, sana na nasayatikas diyang aramidon na nanang. Ay, mauma ka mang bagbaga. Saan matadumngag kanyak? Kan mamin abagaan yaw nga mawang madangdanggan na. Natangkan lata ti ulo na. Wanay, saan ta amangan itang agsapa? Nay, apay ngay. Isupay ti kanantangan na paoy. Kanantantaw no pangagdawain. Kaya saan tang tumanay na mangrabi ay. Agdayit ta. Anya? Ay, unay mo ta pa ng parparigat mo kada taon, pablaing. Maulsar ti tao, iti kastang aramid mo. Saan mo ta si kati agdayit? Luata. Ay, tarumwarak nga rubit. Papanamanay. Apaya basta simpo ti pandangan, rumwar ka. Papanamaya. Awan, inaklag pa angin di tarwar. Sige, mabitak lang. Dahil pati masidananan. Mangan kaya na imbag, di kaya bisbisin. Ay talaga mga nakanak ko, tadyak kaya tagsakit.
Maulsar ti tao itararamidan di amayaw. Mabagbagtit sa ngaminang. Talagang agsakit kayo, ano di kay mangan. Ibagayo ka ni tatang, tao may matmangan di ti balayoy. Ay na di na kaya, Aldo. Mangyawid kayo tungaron iti masida, tapno adda sidaan niyo. Kan mangala kayo ti bagas. Adaya, ay alamang nga rodan ako. Katagyaman ako na Nay, ayan tay masida ngayon sangpot ko ngay. Tay intad ni Aldo nga naktalakay. Jay, labo ka labangaws, kan karnay. Wen, adapay laok na abagas dayjay. Ay, inla ko kon. Aniya? Apay nga ikaintad dyan naktaday dyan ta. Unay kamot ta nalaklakayan. Isupay ti kwarta mapaglakwan, baka imay nga min ni kumpare kita, nakita na. Idi imbagak alakaw, ay ginatang na matadagaos. Sa nabalay, ta inayon ko iti urnong taday jay bakay. Sa... Oy, Pableng.